comment est-ce qu'on reconnaît notre âme sœur? אז באמת, איך אדם ידע מי הזיווג שלו? Comment est-ce qu'un homme peut savoir c'est qui sa moitié, son mari, sa femme? יש לי דבר ממש, אדם נפגשים, ובאמת רואים שאין להם לא כן, לא. לא יודעים אם כן זה הזיווג, אם לא הזיווג. En premier lieu, on se rencontre. Au début, on ne sait pas. C'est lui, c'est pas lui, c'est elle, c'est pas elle, on ne sait pas vraiment. אז קודם כל, להמשיך. Première chose, à cette étape-là, on n'est pas sûr de continuer. On continue. ואז נגיד לקדוש ברוך הוא, בראש העולם, Et alors on dit à Dieu, נפגשנו ותודה לך. Maître du monde, on s'est rencontrés. Merci beaucoup pour ces rencontres. אם יהיה הזיווג שלי, או שהיא גם תתפלל, אם הוא הזיווג שלי. Que lui ou elle prie. Si c'est ma moitié, תעזור לנו שזה ממש ימשיך, וזה יהיה ממש ימשיך. נזכה בית השם שהכל, שהזיווג יעלה ונזכה להתחתן. en Maître du monde fasse que si c'est le bon, c'est la bonne, qu'on puisse continuer à se rencontrer et que notre union, elle sorte bien et que ça se passe bien et que tout soit comme il faut. כי הרבה אומרים, לא, צריך שיהיה משהו שימשוך אותו. אתה יודע, אנחנו אומרים, כן. Il y en a beaucoup qui pensent qu'il faut qu'il soit hyper, qu'il y ait quelque chose d'extraordinaire qui se passe, qu'il soit sous le coup de foudre. חושבים שזה ממש מתלהבים, ממש כמו שאומרים. Qu'on s'enflamme, les gens ils pensent qu'ils doivent s'enflammer l'un pour l'autre et que... אז איך אומרים? אין דבר כזה. C'est pas comme ça que ça fonctionne. כל יש לזיווג זה... נכון, רואים שיש הסכמה ויש רצון. On voit qu'il y a une volonté, on voit qu'il y a un désir, qu'on a envie d'avancer avec la personne, c'est vrai. זה עבודה, זה עבודה, אחר כך מתחתנים ועוד. Mais c'est un travail, après on se marie, il y a encore d'autres choses à אחרי travailler. התורה מתחילה העבודה. C'est après le mariage que réellement commence le travail. אין זוג לא מוצלח, יש זוג לא מודרך. Il n'y a pas de couple qui ne réussit pas, il n'y a que des couples qui n'ont pas été bien dirigés, bien guidés. בעיקר, הכי נכון, יש זוג שלא רוצים לעבוד. Et ce qui serait encore plus juste de dire, il n'y a que des couples qui ne veulent pas travailler. חושבים, זהו, עושים זיווג וזהו. Ils pensent que ça y est, on s'unit, on se marie, c'est tout. זה עבודה. C'est un travail le mariage. מי שלא עובד, Celui qui ne travaille pas, לא יכול... לא יכול להחזיק מעמד הזיווג il הזה. ne pourra pas tenir et faire face avec son mariage. לכן כתבתי ספר גם לנשים, C'est pourquoi j'ai écrit aussi un livre pour les femmes, la sagesse féminine. חוכמת נשים. והם, בקיצור, הוא צריך לעבוד, היא צריכה לעבוד, הוא צריך להתפלל, היא צריכה להתפלל, זה עבודה. En bref, lui, il doit prier, elle doit prier, lui doit travailler, elle doit travailler. C'est un travail commun. למה לא? Pourquoi pas? למה לא? יש לאדם יצר רע. L'homme, il a un mauvais penchant. ויצר רע מסית לבן אדם, אומר לבן אדם, טוב, תעיר הערות. Le mauvais penchant, il dit à l'homme, vas-y, fais des remarques, fais des reproches. ובסוף, אז אדם צריך לדעת, יש לו יצר רע, אז הוא צריך להתפלל על זה, שהשם לא ייתן לו את הכוח, לקבל יצר רע שלו. Un homme, il doit demander à Hachem, il doit prier. Il doit demander à Hachem, aide-moi à dépasser ce mauvais penchant qui m'incite à faire des reproches et des remontrances constamment. שלום בית, או הרס בית, הכל תלוי ביד הראשון. La paix conjugale ou la destruction conjugale, tout dépend de ce qui sort de la bouche. אם יודעים להגיד את המילים, מה שצריך להגיד, Si on sait dire les mots qu'il faut dire, מצד שני הם אומרים דברים שאסור להגיד. mais d'un autre côté, si on dit les choses qui sont interdites de dire, qu'il ne faut pas dire, וזה כתבתי בספר גן השלום, et ça je l'ai écrit dans le livre du Jardin de la paix, שם הסברתי טוב לגברים מה אסור להגיד. j'ai
très bien expliqué là-bas aux hommes qu'est-ce qu'il est interdit de dire. וגם בספר של חומת נשים, גם הסברתי. Et même dans le livre de la sagesse féminine, j'ai aussi bien expliqué aux femmes quoi dire. אז לכן, אם אין, שבאים אלינו, יש לך סיבה להגיד לא? Ainsi, viens me voir. La question que je pose, c'est est-ce que tu as une raison de dire non? אז תתחתן. Non, t'as pas de raison de dire non? Alors faut que tu te maries. שואלים אותי, אולי זו הזיווג שלי. Et on me pose la question, et peut-être c'est pas mon zivouk ça, c'est peut-être pas la bonne moitié qui je dois marier. אז אני אומר להם שהאריזל כתב ואמר שאין מציאות שאדם מתחתן עם מי שלא הזיווג שלו. אין כזה מציאות. Alors je leur dis que le Harizal a écrit de mémoire bénie que c'est impossible qu'une personne se marie avec quelqu'un qui n'a pas été décrété pour lui-même. אין. Ça n'existe pas cette réalité. התחתנת, זה הזיווג שלך. Tu t'es marié, c'est ton zivouk. לכן אתה לא יכול להגיד, אין לך מה להגיד לו, אז תמשיך. Alors si t'as pas de raison d'arrêter cette rencontre, continue. ובעזרת השם תתחתנו. Et Bezrat Hashem, vous allez vous marier. ואם אתם מתחתנים, זה הזיווג. Et si vous arrivez jusqu'à la choupa et vous vous mariez véritablement, c'est le signe, c'est la preuve que ce sera ta moitié. אני חושב, אולי טעיתי, אין כזה מציאות. Un homme, il pense que peut-être je me suis trompé. Un homme, une femme, parce qu'ils sont trompés. Il n'y a pas de réalité comme ça n'existe pas. אין. אדם מתחתן עם הזיווג שלו. Un homme, il se marie uniquement avec celle ou celui qui lui est réservé du ciel.